Nje lafezeka, ebekhona amagingxigingxi endleleni atshalenjana nephupha. Bebekhona abantakulo Yosefu ebebefika bazovala ngaphambili, bevalela iphupha, ngoba bakhona abantu othi wawubaxelela ivizini yakho, nothi ngoba bazonda wena kodwa bazonda ivizini uThixo ibeke kuwe, bafike bavale iphupha. Haleluya. Bakhona abantu, bakhona abantu othi wawuhlala phakathi kwabo bangabi nangxaki, but once you start to tell them your vision, they start ukuba bakuzonde, bakuxekise, because they know the potential that you have. Athi amaXhosa, ngcono uncedwe ngumntu ongengowafemeli kunoncedwa ngowefemeli, because owefemeli uyayazi into nokokuba ekhe wayisapota ivision, uyayazi potential yakho, intoba you will break through indeed. Therefore makangakuncedi, makakuvalele. Bakhona abantu. Sizakushumayela. Haleluya. Now uYosefu abe baxelela abantu iphupha, ithi incwadi engcwele bamzonda. Now kufikelela kangaka ixesha lokuba uYosefu lo athunywe ngutatakhe Shekem, apho babesalusela khona. Malibongwe igama leNkosi. Ngexesha athunywa ngutatakhe, uthi khawuyovelela mfundisi wam abantakwenu into nokokuba baphila kanjani apho bakhoyo. Uyahamba uYosefu, xa efika eDothane uyafika abantakwabo abekho, udibana nendoda, uyabuza, uthi khawundixelele apho abantakwethu bakhona. Ndicela ke ugqitha kule, ndithi ngexesha webaphathe akazange athi ngenxa ba engadibenanga nabo kulaa ndawo bekuthiwe bakuyo adle esikhafutini. Malibongwe igama leNkosi. Mntomtsha, asiviwe isikhaftina nabantu bedirection, ngoba ayingobantu bedestination. Hayi man. Hayi man. That is why sinabantwana namhlanje abagaxeleke kwi-teenage pregnancy nasezindlwaneni. It is not that uThixo bengekho, badibene nabantu bedirection, badla isikhaftina. Iyasigcina, usigcinela abantu osithunywe kubo. Ngexesha ke ngoku ahambayo, ithi incwadi engcwele bambone sesa exelise kwezankomo zithi phaa, bambone sesa. Ithi incwadi engcwele bebhuka into yokokuba bangenza kanjani into yokokuba bamcime angabikho, ngoba bakhona abantu esithi sakungena ezindaweni bayane ngamehlo nengciniba, because babhunga wena into yokokuba bangenza kanjani into yokokuba bamcime. Kodwa sihamba ngoThixo, thetha ngoThixo mna ohamba noThixo, ndithetha ngoThixo mna okwaziyo ukuzinzisa umntu omtsha elizweni. Malibongwe igama leNkosi. Now ithi iBhayibhile bade bamthinga, bathi nankuya mntu, singamenza kanjani? Elo xesha uYosefu ubaphethe isikhathi sabo, ngoba you will meet abantu endleleni abangazelanga into nokokuba ungusansi, but because bafuna le nto ilapha kuwe ngaphakathi, and xa ngaba sele beyithathile. Bakulahlele. Siphila phakathi kwabantu abanjalo. Siphila phakathi kwabantu abangafuni thina but bafuna le nto uthi bayibekileyo kuthi. Ithi incwadi engcwele bafika ekubeni bemphungile wathi uRubhen masingambulali, masimfake emgodini khona ukuze simthengise. Malibonge igama leNkosi. Now ezi stephu zonke uYosefu agqithe kuzo zinemeaning yazo because ukungena kwakhe emgodini kwakumele into nokokuba kuzalisekiswe icebo likaThixo. Now ungena emgodini kuba eyofundisa into yoba abantu abasemgodini Yosefu abajongi kwenye indawo kuba lijonga kumhlaba, kodwa abantu abasemgodini bajongisa amehlo kwimbangi yabo nomgqibelelisi wokholo lwabo. Ngabantu abasemgodini, ngabantu abasemgodini. Kwakuzalisekiswa icebo likaThixo, kodwa inceba yakhe uThixo ayizange isuke phezu kukaYosefu. Kwathi nokokokuba uYosefu fundiswa msele kunjalo, sendizawukwehla. Kwathi nokuba uYosefu sele kunjalo, kodwa isandla sikaThixo sehla phezu kwakhe. Phanga ndiyambona uHezekile xa sithi saphuma nam sandla sikaYehova ndikumoya, wandibonisa amathambo awayeqintile, athi loo mathambo awayeselwa me kakhulu. Ndiyaqonda into yokokuba ngelinye ixesha ebekhe abekhona amathambo emtilini othi wawajonga uthi laa mathambo awasenokuphila, but praise be to God who then said to uEzekile, profeta Ezekile, asengaphila la mathambo. Ndithanda uYosefu xa eprofeta akathi mathambo ndim liveni, akathi mathambo ndim philani nidibane. Malibonge igama leNkosi. Uthi mathambo ndim liveni ilizwi likaYehova, meaning mna ndinguEzekile, andinawo amandla okuvusa amathambo awayesentili nomile, kodwa ukhona ongaphezu kwako konke onamandla okuvusa amathambo awayeselomile. Nanamhlanje ndizomemezela noba besele kome kangakanani, but praise be to God, ngokwale celebration akhona amathambo, akhona amathambo. Yeka bhuti, yeka bhuti, yeka bhuti. Akhona amathambo.